El viejo león ya tenía 18 años, una edad avanzada en el mundo salvaje, equivalente a unos 80 años en un ser humano. Después de una vida marcada por batallas, liderazgos y respeto, sintió que su tiempo llegaba a su fin y con humildad solo tenía un último deseo, ver a sus tres hijos una vez más. Con un paso lento pero firme, el anciano rey emprendió el camino hacia el territorio que ahora pertenecía a sus descendientes. Los tres leones, ahora adultos, vivían allí junto a sus propias familias, unidos, controlaban un extenso territorio de 50 kilómetros, un legado heredado de su padre. En su trayectoria, el viejo león se detuvo por un instante, giró la cabeza y contempló la selva que lo había visto nacer, luchar y reinar. Era una mirada de despedida, un gesto silencioso, lleno de recuerdos y gratitud. Fue entonces cuando una leona lo descubrió. Al reconocerlo, lanzó un rugido poderoso hacia el cielo. No era un llamado de advertencia, sino un grito de honor, una señal para anunciar a los demás la llegada del viejo monarca. Los tres leones machos, al escuchar el rugido, supieron de inmediato quién venía. Sin dudarlo, corrieron con fuerza hacia él. Iban a recibirlo como se merece un verdadero rey, pero al llegar, lo encontraron tendido sobre el suelo, agotado por el esfuerzo del viaje. Sin necesidad de palabras, los tres lo rodearon. Comprendió en silencio lo que estaba ocurriendo. Se sentaron junto a él, en señal de respeto y amor. El viejo león los miró uno por uno. Vio en sus rostros fuerza, coraje y unidad. Su corazón, cansado pero satisfecho, se llenó de paz. En ese instante, supo que no dejaba un vacío, sino un legado. Cerró los ojos con serenidad. No hubo rugido final, solo un suspiro que se lo llevó el viento. Así murió el viejo león, un rey que gobernó con valentía y que partió acompañado de los demás valiosos y que partió acompañado de lo más valioso que habría construido, su familia. En el corazón de la sabana, mientras el sol se oculta, nació una leyenda que vivirá para siempre en el alma de la selva.